Lamun tengiring bedoe dendeq saq lueq laloq tunas kepeng nggih. Ya Allah, lueq gamaq kepeng ya Allah, lueq kepeng. Tunas gamaq jok Allah Taala ya Allah, dendeq bae gamaq jari dengan saq sirik, sekutuan pelungguh tekaji. Lamun tecinte jok cewek dong atau bebalu doang jaq, tetep tesebut nggih. Sebut. Kaya ruan beraye ketun. Seare tecinte seno nape-ape unin tesuruq masih mele ente doang deh. Ane gamaq kakak tambahang ko kepuri ketun setengah hektar, awane pire seke upaq, dendeq paye upaq ko. Ari pokok samauq side. Kadang-kadang wasa sakit tu ketua tape mele inaq uni. Manuk panggang, ndeq uni. Teloq, ndeq. Teloq doang wah mambu nentut sitam. Paling ndeq tiang pelungguh niki sadari diri jangke gawe ibadah. Ye bu dengan toaq laeq apik-apik, tede belete tati ap. Inget-inget kite ne bele. Kembeq laun ter, lamun tende inget belete berarti ter. Ye bu basen dengan toaq laeq inget-inget. Napi malik Nabi, "An-nasu niyamun iza mata tambih." Manusie seno tindoq pirem, laguq lemaq deme tuah mati ye tetengase. Sai saq mati niki? Manusie saq mati, manusie saq ndeq ketaon diriq, manusie saq ndeq ketaon tanggung jawab dan ibadah jok Allah Taala, lemaq tu leq kubur tu tekican ngase sadar siq Allah Taala. Deme tuah nyelili andang ngebat jamaah bini, tebungkus isiq kain putih. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. Yang kami hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, para asatiz. Yang kami hormati pimpinan Majelis Ta'lim, napi aran niki? Pimpinan Majelis Bawaq Paoq, nggih. Mudah-mudahan beliau niki tetap tekicang sehat walafiat, panjang umur. Mudah-mudahan temurah rezeki saq halal saq barokah, tajoqan leq segale macem balaq penyakit. Amin ya rabbal alamin. Yang kami hormati Sananda Ustadz Fajri, yang kami hormati pula ibu-ibu jamaah bini, saq lueqan jamaah bini siq jamaah laki nggih. Mbe-mbe taoq tengiring jamaah bini doang paling lueq nggih. Mudah-mudahan jamaah bini niki ade saq tekican gamaq mauq riden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Budaya tendah mudah-mudahan te saq ngiring niki ye jalan te peringan langkah tegawe ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah bini ataupun jamaah laki yang kami muliakan dan hormati, rahimakumullah. Sepertame-tame, seninten man ngiring matur leq biang-biang saq semangkinan niki daweg juluq. Tesareng-sareng aturan puji syukur tipe arepan Deside Allah Ta'ala. Saq masih tekican kesehatan maraq tadah pengiringan saq mangkin niki nggih. Saq aran tirup niki ndeq ketaon netiq tirup. Iniq keluarge tuah saq bebilinan, uiq tetep bareng mangkin wah ndeq araq nggih. Besyukur tiang pelungguh niki ngiring hadir leq majelis niki tengiring pete ruen ilmu jari bekal tiang pelungguh menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kembeq pire-pire kengoneq, berembe-rembe kengoneq tirup leq dunie niki pasti ente uleq. Karing teantih giliran tedoang mangkin niki nggih. Ndeq saq bareng begiliran, wandene selapuq te bareng ninggal jasai ne tumpuh tenggih talet. Laguq niki besyukuran diriq masih tekican siq Allah Ta'ala, ngiring pete ruen ilmu jari bekal tiang pelungguh ibadah jok Allah Ta'ala. Karena kembeq, lamun tiang pelungguh niki ndeq bedoe ilmu gawe ibadah ndeq naraq kenen. Bahkan tiang pelungguh niki tereking tejari musuh Allah Ta'ala. Napi malik Nabi, "Al-jahlu aduwullah walau kana salihan." Dengan bodoh niki adalah musuh Allah, walaupun jaq nie taat ibadah jok Allah Ta'ala. Walhamdulillah, tiang pelungguh ndaraq saq bodoh nggih. Tetep tengiring leq majelis taklim bawaq paoq, mudah-mudahan jangke teninggal menghadap tipe Allah Ta'ala, ngiring hadir leq majelis niki. Amin ya rabbal alamin. Budaya tendah besyukuran diriq tipe Allah Ta'ala masih tekican melinggih melungguh leq majelis niki tetep tiring para alim ulama. Lamun tiang pelungguh niki iring para alim ulama, ie jalan te mauq barokah irup. Napi kene barokah irup, napi pun saq tegawe araq doang manpaat. Ndeq saq irup leq bale momot-momot, ndeq naraq kenen. Motuah pirengan para alim ulama momot-momot napi te saq wah tajah. Tegirang tajah mane-mane suruq bace selawat melinggih, tebace selawat leq bale. Araq tepireng-pirengan uiq ie mauq leq tuan guru. Araq tamala leq begedengan pelungguh nggih. Laguq lamun ndeq naraq ndeq tuah pirengan para alim ulama lueqan sidede waktu. Demenan telueq teteraos batur. Laguq lamun maraq niki tetengiring hadir, paling tidak araq tesadari diriq tetirup. Ndeq telupaq lah lalo. Searet jari manusie niki araq tetelupaq, araq tetinget. Laguq lamun tuah kereng hadir leq majelis taklim, insyaallah, ie jalan te polih keberkahan irup. Lebih-lebih melinggih melungguh kance para alim ulama. Napi malik Nabi, "Julusu sa'atan indal ulama." Melinggih melungguh sejam doang kance para alim ulama, "ahabba ilayya min ibadati alfi sanatin," lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dibanding ibadah 1000 tahun. Araq ngiring ibadah 1000 tahun? Ndeq naraq. Mangkin doang tesuruq ibadah lime waktu doang, araq 5 menit doang sembahyang kebelo nggih. Apatah lagi ibadah 1000 tahun. Nikilah kelebihan tiang pelungguh jari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq timaq jaq konteq-konteq umur tiang pelungguh niki bau tekalahang siq umat-umat saq laeq timaq jaq 300 umur, timaq jaq 1000 umur. Laguq melinggih sejam doang kance para alim ulama, ahabba ilayya min ibadati alfi sanatin, lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada ibadah 1000 tahun. Alhamdulillahirab. Sai ndeq seneng jamaah bini nggih? Seneng. Buah ndeq tukas si kepeng siq Allah Ta'ala sang ndeq naraq tu tekoloq kepeng te bale. Ndeq ah? Wah saq lueq buah pun toke kadu nggih pineng tu wah. Ek pesedekah wah kelueqan batur bedoe kepeng. Untung saq tutang siq neneq lemaq tebule akhirat tebayah nggih. Alhamdulillahirabbil. Saq kedue kalin, daweg julu tesareng-sareng aturang selawat serta salam tipaq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki adeq saq takuq gamaq jari umat Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muten ndeq takuq siq umat, jari umat Nabi Muhammad berembe kejarian telemaq. Mangkin doang ndeq takuq siq bije due kesakit idap. Keluarge doang peketuan sai side ndeq kakuq meside. Ndeq nie keluarge, padahal keluar. Apatah lagi lemaq leq jelo kiamat, ndeq naraq to tengendeng tulung. Ndeq naraq to temintaq bantuan, ndeq naraq taoq gae semeton tulung, ndeq naraq. Mangkin doang tesinggaq beras pun ndaraq dengan nebing kesie nidap tirup. Mai semeton juluq singgaq beras, ndeq naraq, uni padahal araq. Apatah lagi lemaq leq jelo kiamat saq meno laloq kepanas, saq meno laloq kenyakit tirup. Pun naraq bae tulung tiang pelungguh niki, ie to tengiring mintaq pertolongan syafaat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Budaya tendah ndeq sekedar takuq, bu mudah-mudahan tiang pelungguh niki adeq saq mauq gamaq syafaat lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Akade tecinte no nggih jok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu. Berembe tecinte Nabi Muhammad jok Nabi Muhammad jamaah bini? Berselah. Aka ie tande tecinte, lamun tecinte jok cewek dong atau bebalu doang jaq tetep tesebut nggih. Sebut. Kaya ruen beraye ketun. Searan tecinte senu napu-apu ni tesuruq masih mele te doang deh. Ane gamaq kakaq tambahang ko kepuring ketun setengah hektar, awane pire sike upaq, tindiq paye upaq ko ari pokok samauq side wah uni. Nu te si wayang kecinte. Dendeq jaq tupaq tebing gabah sekintan dendeq ariq wah araq do bale uni. Laguq angen mele bait. Pokok samauq side wah ne ariq uni. Karena aka lamun cinta jauh mulai jande naraq saq pitie, nggih. Pokok tuah cinta jauh. Ye doang lain ah. Mudah-mudahan aka ie tecinta jok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daweg juluq tesareng-sareng bace selawat nggih. Rembak-rembak nggih. Desa mudah-mudahan dengan selawat niki napi pun hajat tiang pelungguh adeq saq tekabul gamaq side-side Allah Taala. Saq tekican susah mudah-mudahan adeq saq tekican tenang. Saq bedoe utang mudah-mudahan adeq narut lunasin hutang siq Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما والآل والأصحاب من قد وهدى، والآل والأصحاب من قد وهدى. صل. دائما على أبدا، صل وسلم دائما على أبدا، والآل والأصحاب بمن قد وهدى، والآل والأصحاب من قد وهدى. Hadirin para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, bedait malik nggih. Tuiq jaq beratep terpal totang dateng niki. Walhamdulillah, mangkin kadu sepandeq nggih. Waktu nike masih kadu terpal, sande tinget jage nggih. Wah due kali jarin hadir leq niki nggih. Mudah-mudahan saq tetep ngiring, tetep hadir leq taoq niki pelungguh nggih. Adeq saq ie jalan gamaq pite rue riden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Allah Ta'ala malik leq dalem Al-Qur'an, "Innallaha la yazlimun nasa syai'a, walakin nasi anfusahum yazlimun." Allah Ta'ala ndeq nuah bae esakiti tiang pelungguh niki. Berembe-rembe keadaan, berembe-rembe situasi tiang pelungguh uah tekedekan siq Allah Ta'ala, ndeq tuah. Siwaye Rahman Rahim Allah Ta'ala tipaq tiang pelungguh, ndeq tuah bae tadeq-adeq ndeq araq rezeki. Ndeq tuah bae ndeq bedoe rezeki lamun tiang pelungguh niki irup leq dunie niki. Budait endah timaq jaq ndeq gawe ibadah, timaq jaq ndeq gawe sembahyang, ndeq tuah tegedekan siq Allah Ta'ala. Laguq andene maraq atin manusie, Allah Ta'ala jaq sang uah jage selapuq te niki temate. Sang uah teracun maraq corona saq tuiq nggih. Corona doang ketakut nggih. Perasaq te mate doang. Laguq Allah Ta'ala tetep jagaq, Allah Ta'ala tetep peliharaq, Allah Ta'ala tetep jamin, ndeq nuah bae berkeluh kesah Allah Ta'ala ojok panjak. Timaq jaq tiang pelungguh niki gawe maksiat jok Allah Ta'ala. Laguq, "Walakin nasi anfusahum yazlimun." Laguq manusie niki zalimi diriq sendiri. Berembe te tezalimi diriq sendiri jok Allah Ta'ala, lueq te tegawe maksiat. Angkaq mudah-mudahan te saq ngiring gamaq leq majelis niki, ye tut sadari diriq. Dendeq saq lemaq, deme tuah mate, putesa. Napi malik Nabi, "An-nasu niyamun iza mata tanbih." Manusie senuq tindoq pirem, laguq lemaq deme tuah mate, ye tetengase. Sai saq mate niki? Manusie saq mate, manusie saq ndeq ketaon diriq, manusie saq ndeq ketaon tanggung jawab dan ibadah jok Allah Ta'ala, lemaq tu leq kubur tu tekican ngase sadar siq Allah Ta'ala. Deme tuah nyelili andang ngebat jamaah bini, tebungkus sisiq kain putih, bunde naraq kantong deh. Araq piaq kantong kain putih. Kemane-mane piaq ange kantong sekediq adeq ange HP tu seletak. Araq maraq nike? Ndeq naraq. Ane gamaq tati piaq ange kantong amaq eoh kelelah lalo hariang kelueq mauq kepeng kemane-mane ne seletak nge 10.000 araq. Oh, dendeq-dendeq sedede, jari sedede. Tipah doang saq jari lamaq, Oh, dendeq kadu mubazir uni tekene. Bukan lalah tepe. Angkaq mangkin saq lalah niki te bewalih terop nggih. Lemaq tepete leq ahe. Beli sepandek. Ngoneq te tekadu sepandek niki taoq dengan ngaji, sengoneq nikilah ngalir amal tiang pelungguh lemaq ie tuq saq cemoh toleqku. Saq se-2000, saq tamaq amal ne niki lemaq ie unit. Kadi lueqan, kadi lueqan, kadi lueq. Sadu tejama bini. Mun ndeq sadu, cobaan ke bejulu silaq. Sai bejuluan, cobaan silaq. Cobaan. Kena jande sadu jak suruh pecobaan, nggih, bejulu. Lemaq bu telpon ke, nggih. Kadeq mu HP seketo bu telpon. Nyelili andang ngebat, nyelili andang. Deme tuah nyelili andang ngebat, ie uleq tetiupan roh dateng belok. Te ie bu tengase, Allahu Akbar, mate kare. Mate kare buleq dalem kubur kepeteng te netah tiupan roh siq Allah Taala siq malaikat. Deme tuah menu, anden te tetiupan tekoloqan roh sampe bawaq sang melitik te. Beli, tatkale sakaratul maut doang, tatkale te masih doang embok dateng ngejengkut te. Melitik tuah silaq. Laguq wah leq belong tetaoq dengan tenongaq doang meni. Kemeleq tenginem tutuq uah. Ande tenginem je es mambo doang paling maiq nidap. Es campur paling laguq tetamaqan sidut doang ndeq bau. Syukur malik. Angkaq silaq mangkin ape jaq mele tekelor silaq, keloran bae. Di kadang-kadang wah saq sakit tu ketuan, tape mele inaq uni. Manuk panggang, ndeq uni. Teloq, ndeq. Teloq doang wah mambu nentut siq tambuq. Malik manuk panggang nggih. Angkaq mangkin silaq kelor sampun sehat gawe ibadah jok Deside Allah Subhanahu. Dendeq tepelit leq diriq, kadang lueq pelit leq diriq. Kelelah lalo pete laguq lilit ye doang tu. Manuk dan ie gatian toeq kimpung manuk nggih. Ape unine pendaq kaku kandoq manuk tu bale uni laguq ndeq duah ngandoq. Daun lijoq, daun tekelaqan, kance kelaq manis kentujur nggih. Ie maiqan, laguq enggaq naraq joli siq pinangen nggih. Mun naraq je tebeli, ye silaq nggih. Dendeq salemaq wah sakit petejuqan siq batur kandi wah kah naraq angen tekaken. Niki nggih, walakin nasi anfusahum yazlimun, akan tetapi manusie niki zalimi diri. Mudah-mudahan saq dendeq girang zalimi diriq te nggih. Ade saq kenaq tentu leq jok Allah Ta'ala. Napi malik Nabi, "Az-zulmu salasatun." Zalim senuq naraq telu macem. Napi kene zalim? Zalim ojok Allah Ta'ala, enten saq gaweq maksiat, enten tegaweq mbe te saq telarang siq Allah Ta'ala. Saren tirup niki jamaah bini ndeq tao ndeq gaweq salaq anjaq nggih. Laguq lamun tuah ketaon diriq tegaweq salaq, tengiring gamaq kereng-kereng istighfar. Ndeq gaweq tesalaq keleleq te nggih. Wah tegaweq salaq malik tekeleleqang. Lamun tuah gaweq salaq kereng-kereng nyerek-nyerek gamaq, istighfar tipaq Allah Ta'ala. Karena kembeq? Lamun te ndeq ngiring beristighfar, tunas ampun jok Allah Ta'ala, ie jari penyebab terhalang tiang pelungguh teterimaq ruen amal ibadah jok Allah Ta'ala. Pire kali istighfar jamaah bini tiang pelungguh? Ndeq tuah ye. Paling kediq pire? Paling ngendiq tiang pelungguh paling kurang 15 kali tet istighfar. Laguq menu berembe tet istighfar tiang pelungguh inget kesalahan jok Allah Ta'ala. Ni istighfar sulat keleleq nggih. Lamun istighfar hayati diriq, indeng diriq, napi pun kesalahan tiang pelungguh sesampun tegaweq, terenungi adeq saq gamaq sugul penenteng te saq beridap salaq jok Allah Ta'ala, dendeq bae beridap sen. Astagfirullahalazim, salah. Silaq tengiring istighfar sareng-sareng jok Allah Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ya, tengiring puruq leq pegedengan nggih. Sule saq begutuq-gutuq dendeq saq raos deng. Karena kembeq selapuq aktivitas tiang pelungguh saq bau tegaweq tetep tekawal siq malaekat kiraman katibin. Akaq lemaq leq jelo kiamat terewin rue perjalanan tiang pelungguh niki. Jelo Semeniq tu ngaji tu leq bawaq paoq, jelo Selase bilang jelo lemaq penggitan niki. Mudah-mudahan ie jalan gamaq teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki zalim bahwa tiang pelungguh gaweq maksiat kepada Allah. Telu macem kezaliman leq dalem diri tiang pelungguh niki. Saq pertame, fazulmu la yaghfirullah. Pertame, zalim saq ndeq bae etampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, wa zulmun yaghfiruhu. Dait saq kedue, zalim saq etampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait saq ketelun adalah zalim la yatrukuhu, ndeq bae etadiq-adiq siq Allah Ta'ala, tetep ete perhatian. Mbe saq zalim, saq ndeq bae tampunan siq Deside Allah Ta'ala adalah zalim asyirku billah, dengan saq sirik jok Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min zalik. Napi kene syirik? Peduaq neneq, ndeq jaq tiang pelungguh maraq te saq peduaq patung nggih. Laguq ie mangkin tunas jok Allah Ta'ala. Lamun tengiring bedoe dendeq saq lueq laloq tunas kepeng nggih. Ya Allah, lueqang gamaq kepeng, ya Allah, lueqang kepeng. Tunas gamaq jok Allah Ta'ala, ya Allah, dendeq bae gamaq jari dengan saq sirik, sekutuan pelungguh tekaji, neneq ka. Lamun tuah sekutuan Allah Ta'ala, padaq Allah Ta'ala, ndeqne tampunan dose siq Allah Ta'ala. Pire tut tetampunan? Melainkan tut tampunan apabile tiang pelungguh tobat jok Allah Ta'ala. Lakaq berembe teibadah tati adeq sendeq sirik jok Neneq. Ndeq tao no bare-bare maraq dengan saq tao nggih. Perlu tiang pelungguh araq istilah riyadhah. Napi kene riyadhah? Telatih. Montor doang berajah demok tejuluq, but tao montor nggih. Demok. Apatah lagi ibadah ndaq semudah membalik telapak tangan. Ibadah niki jamaah bini nggih. Laguq ndeq naraq cerite dengan ndeq tao lamun tuah berajah. Karena kembe irup niki sebab aki, lamun telaq mele besuh, berembe mele bekelor busaq besuh. Meno kaye lamun temele solah ibadah jok Allah Taala, tentu harus bedoe, paling ndeq lamun tegawe sembahyang jamaah bini, berembe te lamun tegawe sembahyang kenaq-kenaq niat, nggih. Kenaq-kenaq ni, bila perlu ye to tefokus to ninget Neneq waktu niat niki. Allahu Akbar. Inget diriq jangke sembahyang. Dendeq telupaq diriq. Ini Allahu Akbar, unin angen to leq peken. Ane kompor kendeq mate. Pelait. Paling ndeq tiang pelungguh niki sadari diriq jangke gawe ibadah. Ye, bu dengan toaq laeq apik-apik, tede belete tati, inget-inget kite ne bele, kembeq lamun tendeq inget belete berarti, ye, bu basen dengan toaq laeq inget-inget. Inget diriq jangke ngap, dendeq paran diriq jangke tindoq laun jaq ngrepek sedah. Meno kayet ibadah, inget diriq Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Nepi kenen Allah Maha Besar, tiang pelungguh kene la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampunan tebait tiang pelungguh ndeq naraq daye upaye niki irup. La haula, ndeq naraq daye upaye. Wala quwata, ndeq naraq kekuatan kaku irup seni. Illa billah, kecuali izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andin ndeq naraq izin Neneq, jaq ndeq tao, nggih. Ye, pemalik Allah Taala dalam hadis kudusi, "La tataharrak zarratan illa biiznillah." Ndeq tao kembe-kembe manusie senuq lamun ndeq tegeraqan siq Allah Taala. Mbe uleq tegeraqan tiang pelungguh? Mele tejok te, mbe uleq mulai berangen? Lamun temele gaweq lenge, mbe uleq mulai? Mele telalo sembahyang, mbe uleq mulai? Lamun berniat, mbe uleq mulai? Akaq pesolah ate tiang pelungguh niki. Karena kembeq selapuq petunjuk Allah Taala melalui ate tiang pelungguh. Ye puni lagu senun, "Jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah hati cahaya ilahi." Ate uleq mulai. Lamun tesakit angen mbe uleq? Ate. Lamun solah angen tembe uleq? Lamun bagus ruen tecerah senyum tembe uleq? Kan ate doang uleq jari. Akaq ye, bus, mangkin silaq tekerisaq ate. Ape siq persi ate? Malik Nabi, "Likulli syai'in syiqal, wa syiqalu zikrullah." Setiap sesuatu bedoe pembersih, pembersih ate adalah inget jok Allah Ta'ala. Zikir. Ye laguq ndeq ketao zikir kene la ilaha illallah, zikir angen. Be zikir angen, zikir sir. Allah, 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 Allah. Ade saq irup ate niki. Lamun araq leq dalem ate ni araq teparan aran hati nurani, araq teparan aran fuad. Ape embe kenen hati nurani? Masih tao bedang, oh, ni penggita ruen salaq. Oh, ni penggita ruen ken. Lamun sare fuad leq dalem ate tiang pelungguh, angen dengan but ketaon. Oh, side girang mentie, tedoq taoq. Napi malik Allah Taala dalam Al-Quran, "Ma kana kazabal fuadu ma ra'a." Ape saq bun angen, ape saq bun gitaq siq aten manusie nu, ie tetu ndeq jare lekaq. Ie bun dengan toaq laeq, ie tetu doang. Lemaq taoq semeni tati terjadi meni wah tak ketaon. Wah tak keta? Oh, lemaq tu ndeq terjadi taoq semeni lueq dengan nekakan batu kayu uni. Ape kene batu segerah tendom batu? Bahase kias saq laeq nggih. Batu we tendom itu kemelet bacot nggih. Kene lemaq penghasilan sapete niki batu lalo angkat batu, amer batu, ie upaq, ie tekel. Angkat dengan toaq laeq, parake kepodo dengan toaq laeq uni kene. Bu, ndeq tekanggo parane podo, merge tirup tiang pelungguh niki sampe mangkin karne berkat dengan toaq laeq. Berembe-rembe tececen dengan toaq laeq mule ie. Mule i, lamun tuah toaq maraq niki 60, 70 taun noh malik tuleq maraq kanak ko. Adeq a nyape wah uni mele dengan toaq nie tu begaluran de mele kalah. Sakanak sebeno, satoaq sebeno, adeq a ngiwah mule ie kelampan tirup niki. Sare dengan toaq laeq di nini tedoq pengeraos, nggih. Cuci, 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 tu ni. Baruq wah ketuat, malik ketuat. Laguq mule ie, nggih. Mule ie perjalanan maraq kanak koceq nu serioq nu mele maraq kanak koceq. Angkaq buat adeq a ngiwah silaq. Dendeq girang siliq, nggih, lebih-lebih dengan toaq. Sekedar kene eh doang jawab dengan toaq berdose, nggih. Apatah lagi te lawan besi. Angkaq menike, nggih, silaq. Sampun saq.